wale ulezwe ngojulu nga go pela ayi bona nari le Sipho acho seta RVD na yena a pfumela. RVD a luka yin'wana ku yisi. na ku tata chela na tinga ku mencela ni ta kona muntlha ka monitor falo tinga ku ndakwini tinga ku ndakwini wena ndzi tinga ku ndakwini tinga ku ndakwini se ita ku dyondza ncuva na ndzi mina ni Sitha u lahleke ntlangu hala ka Sitha. Ay mabongolo se. utumbolo loko utumbolo mfana wa mina ne i ta va i wele ngwenyeni